Papa Head di sini, dan karena ini tahun 2022 masih tahun baru, kita akan unboxing sepeda baru. Bike check, new bike day, Pak. Maaf Pak, sepeda saya ini Pak. Ya, maaf ya. Saya ambil dulu ya Pak ya. Halo teman-teman, selamat datang di channel Anjlek ini bersama saya Tommy dan kameramen saya Pak Papa Head Bali. Hari ini kita akan back check sepeda baru saya, sepeda baru bro, Speedplay. Ini frame lansiran Taiwan, tapi saya cari di Google pun source-nya agak susah juga ya. Nyari dari mau geometri atau segala macamnya lumayan susah juga dicarinya. Saya pilih ini ya karena itu rare, dia langka. Tidak banyak orang yang pakai. Selama saya sepedaan juga belum pernah saya lihat ada yang pakai. Makanya saya tertarik ngambil. Dengan harga yang murah, ini headtube-nya di sini las-lasannya rapi sekali. Kayak karbon dia. Sekilas kayak karbon. Padahal ini alloy. Kita mulai dari depan, handlebar pakai EC90 karbon. Panjang 720. Stem dari EC90 alloy. End grip dari Rock Bros, ini foam, nyaman sekali. Brake set Deore M4100 tapi sini non series. Group set kita pakai dari Deore M6000, ini masih yang lama, masih ada indikatornya. Mounting speedometer saya pakai SRAM, ini yang ACM, murah-murah saja. Speedometer dari SOS G+. Turun ke forek pakai Santur XCR Air, tapi stikernya sudah saya kletek. Wheel set depan, wheelset rakitan, hub strummer, rim strummer, ruji dari pilar. Wait Pak, ini pilar Pak. Ya. Oke, nanti saya bus-bus. Ban depan pakai Continental yang cross king ukuran 275 x 220. Rotornya saya pakai dari Snell ukuran 160, lumayan pakem, enak juga dipakai. Pedal saya pakai hub SL, lumayan loncer, ringan juga, tapi ini sudah sampai bulukan saya pakai. Paku-pakunya lumayan lengket juga biarpun kecil gini. Untuk crankset pakai dari Shimano Deore M4100. Awalnya setupnya dual chainring, saya bikin single pakai chainring dari Dekas 34T. Untuk BB-nya saya pakai dari MT500 bawaan Deore juga. Sprocket Deore M6000 1142 10 speed. Rantainya dari KMC X10 10 speed. RD Deore M6000 lumayan awet, sampai boncel-boncel juga saya pakai, sekitar hampir 2 tahunan. Jadi sepeda-sepeda saya yang lama. Untuk wheelset belakang hampir sama seperti depan. Free hub pakai strummer yang MT039, lumayan berisik. Ban belakang saya pakai Continental. Beda dengan yang depan, ini resking, knobnya sedikit lebih halus, enak untuk aspal tapi masih grip juga di tanah. Naik ke atas, seat clamp saya pakai KRSEC. Ini bukan yang quick release, pakai kuncian L. Seat post dari NV, karbon juga, tapi yang ACM. Saddle saya pakai EC90 yang seri Aspide. Lumayan tipis tapi
lumayan enak dipakai. Lampu untuk night ride saya pakai dari Rockbros, lumayan. Ya, sekian bike check dari saya. Sekarang waktunya test ride. Karena lagi mendung, kacanya kita lepas aja. Coba sepedanya, mari kita coba. Mantap. Yes. Thank you, Pak.